Шупашкарти пӗр урама Василий Алентей ятне пама йышӑннӑ. Вӑл Радужный микрорайонта вырнаҫнӑ. Кун пирки хула администраци ертӳҫи Алексей Ладыков ҫак кунсенче йышӑну кӑларнӑ. Ҫӗнӗ урама Василий Степанович ятне пама Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Зорин сӗннӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫин калавӗсемпе очеркӗсенче, повеҫӗсемпе романӗсенче ял ҫыннин сӑнарӗ ытларах курӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑскер ачасем валли 30 ытла кӗнеке кӑларнӑ.